Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk ujian praktek ICT kali ini, silakan teman-teman siapkan browsernya, kemudian teman-teman buka situs typing.com. Nah, silakan teman-teman pilih bagian student, kemudian teman-teman pilih typing test. Setelah terbuka, teman-teman silakan pilih one page test. Di sini akan muncul perkiraan waktu teman-teman untuk mengerjakannya. Masing-masing siswa ini akan berbeda perkiraan waktunya ya. Kemudian silakan klik continue. Kemudian silakan teman-teman mulai mengerjakan prakteknya. Jika muncul seperti ini, teman-teman cukup klik close. Nah, maka jika sudah selesai akan muncul hasilnya, yaitu berupa WPM dan akurasinya. Silakan teman-teman laporkan berapa WPM dan berapa akurasinya kepada guru kalian yang mendampingi. Sekian tutorial dari Pak Denny, selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.